Ysgol Cymru y Drindod Dewi Sant, rydyn ni'n credu y dylai'r brifysgol fod yn fwy na darlithoedd a gorffor cyflwyno gwaith. Fe ddylai fod yn sbardun, yn ddrych, yn fap, yn weithdi, yn gyfle i roi cynnig ar bethau, a methu, ac ail ddechrau, ac adeiladu rhywbeth gwell bob tro. Dyna pam rydyn ni'n cadw ein dosbarthiadau'n fach. Dyna pam mae'n dull y ddysgu yn ymarferol ac yn bersonol. Dyna pam rydyn ni'n dy gysylltu a gyfaoedd go iawn, ac nid dim ond cyrsiau. A dyna'r reswm byddwn ni ddim yn dweud wrth y ti pwy i fod. Oherwydd, dy daith di yw hon. Dy ddyfodol di yw hwn. Dyma dy amser di.